سلام وسناي كورة تخطاتلتنا ناب قنالنا فقر مسكلو انقع بسلام نزاركم لوم معنتي اتا ناي جوب سنتر فورمولار عن لاقر وهادراي تبل حابيرنا مساهم كمل احينا لكم مسينا لنا سنة مكتال منيلكم Eta Anlageformular UH3 Nesiat Messel zur Feststellung von Unterhaltsansprüchen von Kindern unter 25 Jahren gegenüber einem Elternteil außerhalb der Bedarfsgemeinschaft. Das sind einmal Nummer ወይ ንምርኣይ ንትሕቲ 25 ዝዕድምኦም ቆልዑት በቲ ምስኦም ዘየለ ማለት ካብቲ Bedarfsgemeinschaft ቤቶም ማለት እዩ ወፃእ ዝነብር ወላዲ ክሕገዙ ወይ ክኽፈሉ ግቡእነት ኣለዎም ድዩ የብሎምን ንምፅራይ ወይ ንምርኣይ ዝምላእ ፎርሙላ እዩ እቲ ናብ ቁፅሪ 1 ክንከይድ ኣብ ቁፅሪ 1 እንታይ ይብላሎ persönliche Daten der Antragstellerin des Antragstellers ዝሕጂ ቅልጥ ቁጥፊና ሕልፍ ክንብሎ ኢና ምክንያቱ ኣብ ዝሓለፈ ፎርሙላታትና ኣመላልኡ ስለ ተማሂርናዮ ዘለና ፍሊጥናዮ ዘለና Anrede, Frau, Vorname, ቅድሚያሽም ተመርፃ Familienname, Berhe, Geburtsdatum, ትውልድ ዕለት 3/4/88 Nummer der Bedarfsgemeinschaft, ቁፅሪ ናይቲ Bedarfsgemeinschaft እንተለኩም ኣብዚኣት መልእዋ ብቀጠልያ ሕጂ እንታይ ይብላሎ Bitte fühlen Sie für jeden außerhalb der Bedarfsgemeinschaft liebenden Elternteil und für jedes Kind eine Anlage UH3 aus. እዚ ሕጂ እንታይ ዝብል ዘሎ ንነፍሲ ወከፍ ቆልዓ ወይ ንነፍሲ ወከፍ ወላዲ ካብቲ ቤት ወፃኢ ዝነብር ማለት ካብቲ ማሕበር ሓገዝ ዘድልዮ ካብቲ Bedarfsgemeinschaft ወፃኢ ዝነብር ወላዲ ቆልዓን ንነፍሲ ወከፎም እዛ ፎርሙላር UH3 ትብል UH3 ምልእዋ ይስብል ኣብዚ ብቀጠልያ ማለት እዩ ኣብ ቁፅሪ 2 ንሰግር ኣብ ቁፅሪ 2 እንታይ ይብላሎ persönliche Daten des unterhaltsberechtigten Kindes und des außerhalb der Bedarfsgemeinschaft liebenden Elternteils. Das handelt also ውልቃዊ ሽም ናይቲ ሓገዝ ዝግብኦ ቆልዓን ናይቲ ካብቲ Bedarfsgemeinschaft ወፃኢ ዝነብር ወላድን ሽም ቆልዓ ኣብዚ ማለት እዩ ንምሳሌ ፍሮዌኒ Familienname des Kindes ናይ ወላዲ ሽም ናይቲ ቆልዓ ሃብቶም መሓሪ Geburtsdatum ትውልድ ዕለት 22/1997 ኣብቲ ትሕቲኡ ከዓ Anrede መፅዋዕታ ማለት እዩ ናይቲ ወላዲ ካብቲ ገዛ ወፃኢ ዝነብር ወላዲ ማለት እዩ ሕጂ Herr Ato ቅድሚያ ሽም ናይቲ ወላዲ Vorname des Elternteils Haupttom Familienname des Elternteils und Geburtsname sofern abweichend ሽም ኣቦ ወይ ከዓ እንድሕር ናይቲ ወላዲ ሽም ፍልይ ዝበለ ካልእ ሽም ኣለዎ ኮይኑ ከዓ ይብል ኣብዚ ንምሳሌ መሓሪ ንብሎ Geburtsdatum ትውልድ ዕለት ዝተወለደሉ ዕለት 4/3/1978 Straße Hausnummer ዝነብረሉ ጎደና ማለት እዩ Erfurter Straße ቁፅሪ 3 ንምሳሌ gegebenenfalls wohnhaft bei እንድሕር ዳኣኒ ምስ ካልእ ሰብ ዝቕመጥ ኮይኑ ወይ ኣብ ትሕቲ ካልእ ተኻሪ ዝነብር ኮይኑ ከዓኒ ምስ መን ከም ዝቕመጥ ኣብዚኣታ ሽም ትፅሓፍ Postleitzahl ቁፅሪ ናይቲ ከተማ ማለት እዩ 01127 von Ort ዝቕመጠሉ ከተማ Dresden Land Hager German ናብ ቁፅሪ 3 ክንሰግር weitere Angaben zum unterhaltsberechtigten Kind እዚ እንታይ ዝብል ተወሳኺ ሓበሬታ ብዛዕባ ነቲ ሓገዝ ማለት ክኽፈለሉ ዝግባእ ቆልዓ ሕጂ ኣብዛ ትሕቲ እንታይ ትብላላ Es handelt sich um ein eheliches Kind በሓዳር ዝተወልደ ቆልዓ እዩ ኣብታ ትሕቲ ከዓ Es handelt sich nicht um ein eheliches Kind ካብ ሓዳር ወፃኢ ዝተወልደ ቆልዓ እዩ ሕጂ ብትሕቲ እንታይ ኣሎ Die Vaterschaft wurde anerkannt አቦነት ወይ እቲ አቦነት ተኣሚኑሉ እዩ ኣብታ ትሕቲ ከዓ Die Vaterschaft wurde am gerichtlich festgestellt እቲ አቦነት በቤት ፍርዲ ብዕለት ክንድዚ ተረጋጊጹ እዩ ይዝብል ትሕቲኡ ከዓ Es läuft ein Vaterschaftsfeststellungsverfahren እዚ ከዓ እንታይ ዝብል ዘሎ ንአቦነት ንምርግጋጽ እቲ ጉዳይ በቤት ፍርዲ ይካየድ ኣሎ ይዝብል ዘሎ ሕጂ ትሕቲኡ እንታይ ይብላሎ zuständiges Gericht ዝምልከቶ ቤት ፍርዲ ወይ እቲ ዝምልከቶ ቤት ፍርዲ ኣታጎና ከዓ zuständiges Jugendamt እቲ ዝምልከቶ Jugendamt ማለት እዩ በቀጠልያ ከዓ bitte legen Sie entsprechende Nachweise zum Beispiel Vaterschaftsanerkennung vor መረጋገጺ አቅርብ ንምሳሌ መረጋገጽ ናይ አቦነት ዝብል ዘሎ ትሕቲኡ ከዓ Es wurde ein Unterhaltsanspruch von einem Gericht oder einem Jugendamt festgesetzt bzw. außergerichtlich vereinbart እዚ ማለት ከዓ እቲ ሓገዝ ገንዘብ ክኽፈል ከም ዘለዎ በቤት ፍርዲ ወይ ብዩግንዳምት ተረጋጊጹ እዩ ወይ ከዓ ካብ ቤት ፍርዲ ወፃኢ ዝተገብረ ስምምዕ ኣሎ ይዝብል በቀጠልያ ከዓ Bitte legen Sie das Urteil den gerichtlichen Vergleich den Beschluss die Urkunde des Jugendamtes oder die Vereinbarung in der aktuellen Fassung in Kopie
for ይብል ማለት እዩ ዝሕጅቲ መረጋገጽ ኢናቱ በቤት ፍርድ ዝተወሰነ ውሳኔ ወይ ውዕል ወይ ስምምዕ ጽሑፋት ወይ ከዓ እትዛዕተኹም ውዕላት ክፍል ከም ዘለዎ ወይ ክንደይ ክፍል ከም ዘለዎ ኮፒ አረክቡ ይዝብል ኣብዚ ማለት እዩ ያቅርቡ ናብ ትሕቲኡ ከዓ es wird tatsächlich Unterhalt geleistet als Geldleistung zum Beispiel in Bar oder als Sachleistung zum Beispiel Unterkunft Verpflegung ኣብዚ ከዓ እንታይ ማለት እዩ ናይ ብሓቂ እቲ ክፍል ዘለዎ ገንዘብ ይኽፈል ብገንዘብ ብጥረ ገንዘብ ወይ ከዓ ብኻልእ ሓገዝ ንምሳሌ መቐመጥን መንበርን ወይ ንምግብን ኢሉ ወሃብ ከም ክፍሊት ዝረአ ማለት እዩ ኣብ ትሕቲኡ ሕጂ monatliche Höhe in Euro ወርሓዊ ክፍሊት ብኢሮ Art der Unterhaltsleistung ዓይነት እቲ ዝወሃብ ገንዘብ በቀጠልያ ከዓኒ በተለይግዚ aktuelle Nachweise zum Beispiel Kontoauszüge vor መረጋገጽ ያቀርብ ንምሳሌ ወረቀት ናይ ባንኪ ab ትሕቲኡ ከዓ es wird kein Unterhalt geleistet aber der Unterhalt wurde schriftlich mündlich durch einen Vertreterin eingefordert እዚ ሕጂ እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ክኽፈል ዘለዎ ናይ መነባብሮ ሓገዝ ገንዘብ ብሓቂ ይኽፈል የለን ግን ክኽፈል ከም ዘለዎ ብጽሑፍ ብቃል ብወኪል حبيريو ወይ حبيريا ወይ አመልኪተ አሎ ይዝብል ኣብቲ ቀጠልያ ከዓ bitte legen Sie den Schriftverkehr soweit vorhanden vor und erläutern Sie diesen gegebenenfalls auf einem gesonderten Blatt ቀጠልያ እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ጽሑፋት ጽሐፍካዮ ጽሑፋት ሲ አቅርብ እንድሕዳ ኣለካ ኮይኑ ወይ ከዓ እንድሕዳ ኣድላይ ኮይኑ ኣብ ፍሪ ዝበለ ወረቀት ሓበሬታ ሃብ ግለጽ ናብ ትሕቲኡ ከዓ እንታይ ይብል ኣሎ es wird kein Unterhalt geleistet und es wurde auch kein Unterhalt eingefordert. እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ናይ መነባብሮ ሓገዝ ገንዘብ ኣይክፈልን እዩ ዘሎ ንኽኽፈሉን ኣይሓተት ኩሉን ይዝብል እዚ ሕጂ ብትሕቲኡ እንታይ ይብል ኣሎ bitte schildern Sie auf einem gesonderten Blatt warum Sie keinen Unterhalt eingefordert haben. ሕጂ እንታይ ማለት እዩ ሓበሬታ ሃብ ስለምንታይ ክሳብ ሕጂ ዘይሓተት ካሉ ወይ ዘይሓተት ኩሉ እቲ ኣብ ፍሪ ዝበለ ወረቀት ማለት እዩ ሓበሬታ ናትካ ማለት እዩ ስለምንታይ ሓሳብ ሃብካን ወይ ኣይሓተት ካሉ ሓበብ ኣብ ትሕቲኡ ከዓ der Elternteil der außerhalb der Bedarfsgemeinschaft lebt erzielt Einkünfte aus Arbeitnehmertätigkeit selbstständiger Tätigkeit sonstigem Einkommen እዚ ሕጂ እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ኣብዚ Bedarfsgemeinschaft ካብዚ ገዛ ወፃኢ ዝነብር ወላዲ እዚ ዝስዕብ እቶት ኣለዎ ሰሪሑ ዝእትዎ ብትካል ወይ ነፍሱ ክኢሉ ዝእትዎ ወይ ካልእ ኣታዊ ይዝብል ማለት እዩ ኣብ ትሕቲኡ ከዓ monatliche Höhe des Einkommens in Euro gegebenenfalls geschätzt እዚ እንታይ ዝብል ዘሎ ወርሓዊ እቶት ክንደይ እዩ እቲ ብዙሕ ናይ ወርሓዊ ዝእትዎ ካልእ ወላዲ ሲ ክንደይ እዩ ኣድላይ እንተኮይኑ ዋላ ግምት ሃብ ይዝብል ኣብዚ ናብታ ጎና ከዓ Art des sonstigen Einkommens ካልእ እቶት ወይ ዓይነት ናይቲ እቶት ካልእ ዓይነት እቶት እንተልይዎ ከዓ ኣብ ትሕቲኡ der Unterhaltsvorschuss des Jugendamtes für Kinder bis zur Vollendung des 18. Lebensjahres wird laufend gezahlt, wurde beantragt, wurde abgelehnt, wurde eingestellt, weil እዚ ሕጂ እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ብዩግንድኣምት ሓሊፎም ዝኸፍልዎ ገንዘብ Unterhaltsvorschuss ዝበሃል ብጀርመን ክሳብ 15 ዝመልእ ዕድመኦም ዝኽፈል ይኽፈል ኣሎ ተሓቲቱ ኣሎ ተነፂቡ ጠጠው ኣቢሎሞ ምኽንያቱ ከዓኒ ኣብዚኣ ትገልጽ ኣብታ ትሕቲኣ ዘላ ከዓ ich werde beziehungsweise meine Partnerin mein Partner in meiner Bedarfsgemeinschaft wird im laufenden Unterhaltsverfahren vertreten durch das zuständige Jugendamt Beistandschaft, eine Rechtsanwältin, einen Rechtsanwalt, einen Betreuerin, einen Betreuer. ሕጂ ዝኻንታይ ዝብል ዘሎ ኣነ ወይ እዚ ሕጂ ምሳይ ዘሎ ብፃይ ወይ ብስቴተይ ኣብዚ Bedarfsgemeinschaft ምሳይ ማለት እዩ ነዚ ናይ ሓገዝ ክፍሊት ዝምልከት ጉዳይ በዚ ዝስዕብ እየ ወይ በዚ ዝስዕብ እዩ ዝውከል በቲ ዝምልከቶ Jugendamt Beistandschaft ዝበሃል ማለት እዩ ብጠበቃ ብሓደ ኣላይ ወይ ብሓንቲ ኣላይት ኣብ ትሕቲኡ ከዓ Name und Anschrift des Jugendamtes beziehungsweise der Vertreterin des Vertreters አድራሻ ናይቲ Jugendamt ወይ ከዓኒ ናይቲ ወካል ኣካል ኣብዚ ትህብ ማለት እዩ ናብ ቁጥር 4 ክንሰግር ኣብ ቁጥር 4 ከዓ እንታይ ይብል ኣሎ Kind zwischen 18 und 24 Jahren mit einem Elternteil außerhalb der Bedarfsgemeinschaft እዚ ከዓ እንታይ ማለት እዩ እቲ 18 ክሳብ 24 ዝዕድምኡ ካብቲ Bedarfsgemeinschaft ወፃእ ዝቕመጥ ወላዲ ዘለዎ ቆልዓ Das Kind befindet sich in einer beruflichen Ausbildung bzw. es studiert. እቲ ቆልዓ ናይ ሞያ ትምህርቲ ይቀስም ኣሎ ወይ ተምሃራይ ዩኒቨርሲቲ እዩ ኣብ ትሕቲኡ Ausbildungsberuf ወይ Studienfach እንታይ ዓይነት ሞያ ወይ እንታይ ዓይነት ትምህርቲ ዝመሃር ዘሎ ትብል ማለት እዩ እዚ ትሕቲኡ ሕጂ እንታይ ለምሳሌ ሜዲሲን ንብሎ voraussichtlich das Ende der Ausbildung bzw. des Studiums ማዓሲ ዝውድእ እቲ ናይ ሞያ ዝመሃሮ ዘሎ ወይ ከዓ ናይ ዩኒቨርሲቲ ዝመሃሮ ዘሎ ሕጂ ለምሳሌ ዩኒ
2022 ورشد 2022 معناتها أفتحتوها es handelt sich die erste Ausbildung, eine Ausbildung nach dem Abbruch einer Ausbildung, ein Studium bzw. eine weitere Berufsausbildung, die auf einer vorherigen Ausbildung aufbaut. ተማሊትዩ እዚ ዝገብሮ ዘሎ ከዓ ናይ መጀመርያ ዝቀስሞ ዘሎ ሞያ እዩ እቲ ጀሚሮ ዝነበረ ትምህርታዊ ሞያ አቋሪጹ ብድሕሪኡ ዝወስዶ ዘሎ ካልእ ሞያ እዩ ዩኒቨርሲቲ ወይ ትምህርታዊ ሞያ መቀጸልታ ናይ ተቅድሚኡ ዝተማህሮ ወይ ዝቀሰሞ ሞያ እዩ ኣብ ትሕቲ ሕጂ እንታይ ይብላሎ Bezeichnung des Abschlusses der vorherigen Ausbildung ሽም ናይቲ አቀዲሙ ዝፈጸሞ ሞያ ወይ ዝወዶ ዓይነት ትምህርቲ ማለት እዩ Das Kind hat eine berufliche Erstausbildung ein Studium abgeschlossen, abgebrochen, noch nicht begonnen. ታይዝ ዘሎ እቲ ቆልዓ እቲ ናይ መጀመርያ ዝጀመሮ ናይ ሞያ መቅሳም ትምህርቲ ወይ ዩኒቨርሲቲ ብዕለት ክንድዚ አቋሪጽዎ እዩ ወይ አይጀመሮ Gründe für den Abbruch bzw. weshalb die Ausbildung das Studium nicht begonnen worden ምክንያት ስለምታይ ነቲ ሞያ ወይ ነቲ ዩኒቨርሲቲ አቋሪጽዎ ወይ ስለምታይ ዘይጀመሮ ዘሎ ምክንያት ከዓ ኣብዚኣ ትጽሕፍ ኣብ ትሕቲኡ ከዓ Das Kind wird voraussichtlich eine berufliche Erstausbildung ein Studium beginnen. ከምዚ ዝመስል ዘሎ እቲ ቆልዓ ንዕለት ክንድዚ ናይ መጀመርያ ትምህርታዊ ሞያ ወይ ከዓ ትምህርቲ ዩኒቨርሲቲ ከጅምር እዩ ትብል ኣብዚኣ ከዓ ማለት እዩ ኣብ ትሕቲኡ ከዓ Ich bestätige, dass die Angaben richtig sind. እዚ ዝሃብክዎ ጽሑፍ ሓቂ ምዃኑ የረጋግጽ ኣለኹ Ort und Datum ቦታን ዕለትን ለምሳሌ ሃይልብሮን ዕለት 15 ወርሒ 8 2020 Unterschrift Antragstellerin Antragstellers Firma ናይቲ ነዚ ሓገዝ ዝሓትት ዘሎ ወይ ነዛ ፎርሙላ ዝመልእ ዘሎ ብቀጠልያ ከዓ by minderjährigen Unterschrift des gesetzlichen Vertreterin Vertreters ተትዕድመ እንድሕዳኣ ኮይኑ ነዚ ፎርሙላ ዝመልእ ዘሎ ከዓኒ እዚ ሓላፍነት ተሸኪሙሉ ዘሎ ነቲ ነዛ ፎርሙላ ዝመልእ ዘሎ ወይ ተወላዲ ወይ ከዓ ካልእ ኣብዚ ኣይፈርም ማለት እዩ ክቡራት ተኸታተልትና እዛ ናይ ኣንላገ ፎርሙላ ውሃ ጥራይ ትብል ኣብዚ ኣወዲእና ኣለና ናብ ካልእ ፎርሙላ ናሕጂ ክንሰግር ዝኾነ ዘይበርሀ ነገር እንድሕዳ ኣሎ ኮይኑ ብኮሜንት ጌርኩም ክትሓቱና ትኽእሉ ኢኹም እንድሕር ደኣ ፎርሙላታት ኣለኩም ኮይኑ ከምዚ ሕጂ ቀሪብናዮ ዘለና ጌርና ክነቅርበልኩም ትደልይዎ ብኢሜይል ጌርኩም ክሰደሉና ትኽእሉ ኢኹም ኣብ ቀጻሊ ቪድዮና ክሳብ ንራኸብ ከዓ ብሰላም ጽንሑ